So, servus. Grüß eich. Heit sin mer amal e bissel anders. Aber nur e bissel. Ja, ja, ganz geringfügig, gell? So. Mir haben mal gemeint, wir singen so ungeschminkt jetzt e bissel was für eich. Genau. So. Was, was ihr kennt, hoffentlich mittlerweile mehrer. Ja, vielleicht kennt's ja mitsingen. Ja, aber das wollen mer net hören, gell? Nein. Also, ja, wobei. Vielleicht. Kann da lustig sein, gell? Kann da lustig sein. Also dann singen mer unten. Ja. Da singen mer net mit, gell? Nein, jo. Jo. Oh, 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 okie fokie. Su, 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 suki, suki. Oh, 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 okie fokie. Su, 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 suki, suki. Oh, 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 okie fokie. Su, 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 suki, suki. Oh, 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 okie fokie. Su, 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 suki, suki. Sollen mer mal schauen jetzt? Ja, tun mer mal schauen. Jetzt muss es gut klingen.